Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майта лицей уонна бу оо хорообут тэрилтэтэ буоламмыт бу Иван Гаврильевич Тимофеев аатын хардатан уонна бу побратимскай сыһыаны олохтооммут бу уопсайынан туох үлэ лааҕырын тэйэ сылдьабыт быйыл иккис сылын манныттан алтыстан тохсус кылааска уолаттар быйыл сайын үлэлээтилэр. Оттон маннык лааҕырга сылдьаннар кинилэр бу айылҕалыын алтыһан, натуральнай аһынан аһаан холобура сибиэһэй эт сиэн витамин күүс-уох ылынаннар бу оннуттан эбии кыратык бэйэлэрин аны күһүн оскуолаҕа бараллара хаччыларынан барытынан туһалаах үлэни ыыта сылдьабыт. Оннуттан биһи манна махтана этибит бу оскуолабыт салалталарыгар, төрөппүттэргэ бу оҕолору ыыталларыгар оннуттан бу чуолаан хаһаайыстыбабытыгар бу биһиэхэ маннык оҕолорго кыах биэрэн үлэлэтэн бу сөптөөх сайыҥҥы кэми атаарыы буолар диэн бэйэбит сыаналыыбыт. Быйыл бу эмиэ иккистээн үлэлии кэллим. Үлэлиирбин бу маннык ыраас улахан киэҥ алааска үчүгэй салгыҥҥа үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Манна үчүгэй табаарыстарбын кытта игин үлэлээн баран күн аайы өтөлүүбүт, үлэлиибит. Манна хамнас ылабыт, бэйэбит дьарыктанабыт даҕаны. Урукку остуолбалары хостоон хаһан таһаарталаабыппыт, ыраастаабыппыт, ол кэнниттэн дьаама хаспыппыт саҥа. Ол дьаамаларга биһиэхэ хорообуттан остуолбалара аҕалаллар, бэлэм остуолбалары. Ол онукайдары бастаан хатырыктаан иин баран, уган баран көмөбүт. Бу мин санаабар бу күннэр түргэн баайдык аастылар. Аспыт сылга кытта тэҥнээтэххэ, аспыт сылга биһи полтора километр оҥорбуппут. Оттон быйыл биһи арый үлэ тугун билэн үс километрга чугаһаан эрэбит. Иккис сылбын үлэлии дьабын. Манна дьарыктанным, элбэххэ үөрэнним. Уонна оттон эһиил өссө кэлиэҕим. Биһи күҥҥэ төһө час илиибит, үлэ кэннэ хөтөлүү барааччыбыт. Каждый день дежурныйдаан ас астааччыбыт деген. Бу лааҕыр биһиэхэ хамаандаҕа үлэлииргэ үөрэттэ уонна эһиил өссө кэлиэхпит. Хаһаайыстыбыт ынах сүөһүнэн дьарыктанар, сылгынан дьарыктанар. Ынахха племмыт сылгыга былырыын күһүн конзавод буолбуппут. Основной оттон туох үүт ас ыыбыппа. Сылгы была чисто плем продажа курдук. Үлэһиттэрбит таайын тиийбэттэр, барот туораллар эр дьоннор звеноҕа. Ол иһин оҕолор кэлэн көмөлөһөллөр үрдээ үчүгэй. Ону улахан махталбытын тиэрдиибит Павел Анатольевичка. Онно оҕолорго эмиэ.